Cuotv I^yipv 40 zaang. Corng ndopv-liuh aengx fungx bun Ziouv. Ziouv gorngv mbuox Mose, Zih hlaax saeng-yietv wuov hnoi oix zuqc corng wuic buangh nyei ndopv-liuh. Zorqv laengz ngaengc waac faang an jienv ndopv-liuh gu'nyuoz. Aengx zorqv ndie-mbaeqc torngv jienv, dorh dieh bieqc daaih don jienv yaac zorqv dieh nyei jaa-sic an jienv dieh gu'nguaaic. Dorh dangh jaax bieqc daaih aengx zorqv dangh zaanv an jienv ninh mbuo nyei dorngx. Zorqv buov hung nyei jiem-dieh don jienv laengz ngaengc waac faang nza'hmien maengx. Aengx zorqv mbaeqc ndopv-liuh nyei gaengh wuov kuaaiv ndie mbaeqc jienv. Zorqv buov ziec nyei ga'naaiv nyei ziec-dorngh don jienv doix wuic buangh ndopv-liuh nyei gaengh ndaangc. Zorqv bunh don jienv ziec-dorngh caux ndopv-liuh mbu'ndongx, aengx dapv jienv wuom corng laatc weih jienv biei bung ndopv-liuh, aengx zorqv ndie mbaeqc jienv laatc gaengh. Zorqv orn mienh nyei youh dox ndopv-liuh caux ndopv-liuh nyei yietc zungv jaa-sic fungx bun Ziouv. Nyungc-nyungc ziouc cing-nzengc mi'aqv. Aengx longc youh dox ziec-dorngh, se buov ziec nyei ga'naaiv nyei ziec-dorngh caux ziec-dorngh nyei yietc zungv jaa-sic, ziouc saax ziec-dorngh cing-nzengc. Ziec-dorngh ziouc gauh cing-nzengc jiex. Bunh caux bunh nyei tapv yaac oix zuqc zorqv youh dox jienv saax cing-nzengc fungx bun yie, Ziouv. Dorh Aalon caux ninh nyei dorn taux ndopv-liuh nyei gaengh ndaangc, bun ninh mbuo yiem wuov longc wuom nzaaux sin, tengx Aalon zuqv jienv zoux sai nyei cing-nzengc lui-houx, aengx zorqv youh dox jienv saax ninh cing-nzengc fungx bun yie, weic zoux sai mienh fu-sux yie. Dorh Aalon nyei dorn mbuo daaih bun ninh mbuo zuqv jienv gu'nyuoz wuov yiemc lui-ndaauv, zorqv youh dox ninh mbuo hnangv dox ninh mbuo nyei die nor, weic bun ninh mbuo zoux sai mienh fu-sux yie. Hnangv naaiv zoux sai doic jiex doic, yietc liuz nzipc jienv mingh. Ziouv hnangv haaix nor paaiv Mose zoux haaix nyungc, Mose ziouc hnangv wuov nor zoux nyungc-nyungc. Yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih da'nyeic hnyangx, zih hlaax saeng-yietv wuov hnoi, ninh mbuo corng wuic buangh nyei ndopv-liuh aqv. Corng ndopv-liuh wuov zanc, Mose zorqv taapv an jienv liepc corng topv jienv taapv, cunx jienv gungh-gaangc ndiangx, aengx zorqv dongc don jienv. Ninh zorqv ndopv-liuh gu'nyuoz wuov yiemc corng jienv, aengx gomv gu'nguaaic hnangv Ziouv paaiv Mose wuov nor. Ninh zorqv fiev 10 diuh leiz-latc wuov deix i kuaaiv la'bieiv dapv jienv Laengz Ngaengc Waac Faang gu'nyuoz, zorqv gaeng nyei ndiangx cunx jienv i bung faang ga'hlen nyei kuing, aengx zorqv ceix en nyei weic nyei fangx-nqaaix gomv jienv, dorh faang an jienv ndopv-liuh gu'nyuoz, aengx zorqv wuov kuaaiv ndie-mbaeqc mbaeqc jienv torngv Laengz Ngaengc Waac Faang, ziux Ziouv paaiv Mose nyei waac zoux. Mose dorh dieh mingh don jienv wuic buangh nyei ndopv-liuh gu'nyuoz, baqv bung maengx, mbaeqc gaengh ndie ga'nyiec maengx, aengx zorqv njuov ziux yietc nyeic an wuov dieh gengx Ziouv, ei Ziouv gorngv nyei waac zoux. Ninh zorqv dang-jaax an jienv wuic buangh ndopv-liuh gu'nyuoz nyei naamh bung maengx, doix ziangx wuov norm dieh, aengx diemv dang yiem Ziouv nyei nza'hmien, ziux Ziouv paaiv Mose nyei waac zoux. Mose zorqv buov hung nyei jiem-dieh an jienv wuic buangh nyei ndopv-liuh gu'nyuoz, mbaeqc Laengz Ngaengc Waac Faang nyei ndie nza'hmien maengx, aengx buov jienv hung wuov norm dieh gu'nguaaic ziux Ziouv paaiv Mose nyei waac. Ninh ziouc zorqv mbaeqc ndopv-liuh nyei gaengh wuov kuaaiv ndie mbaeqc jienv. Ninh zorqv buov ziec nyei ga'naaiv nyei ziec-dorngh an jienv wuic buangh ndopv-liuh nyei gaengh ndaangc, aengx dorh buov ziec nyei ga'naaiv caux fongc horc ziec nyei laangh ziqc an jienv ziec-dorngh buov ziec hnangv Ziouv paaiv Mose nyei waac zoux wuov nor. Ninh zorqv bunh an jienv wuic buangh nyei ndopv-liuh caux ziec-dorngh mbu'ndongx, aengx dapv jienv wuom longc nzaaux buoz-zaux. Mose caux Aalon nyei dorn mbuo ziouc longc naaiv norm bunh nyei wuom nzaaux buoz-zaux. Ninh mbuo haaix zanc bieqc wuic buangh nyei ndopv-liuh fai mingh wuov ziec-dorngh, ninh mbuo nzaaux nzengc buoz-zaux hnangv Ziouv paaiv Mose nyei waac nor. Mose aengx weih gormx ndopv-liuh caux ziec-dorngh, aengx zorqv mbaeqc laatc gaengh nyei ndie mbaeqc jienv. Hnangv naaic Mose zoux ziangx naaiv deix nyungc-nyungc gong. Mbuonx njiec daaih om ndopv-liuh. Wuov zanc maaih mbuonx om jienv wuic buangh nyei ndopv-liuh. Ziouv nyei njang-laangc ziouc buangv nzengc ndopv-liuh. Mose maiv haih bieqc wuic buangh nyei ndopv-liuh, weic zuqc mbuonx om jienv, yaac maaih Ziouv nyei njang-laangc yiem buangv. Om ndopv-liuh wuov dorv mbuonx haaix zanc siou faaux, I^saa^laa^en Mienh ziouc cuotv jauv mingh aqv. Gorngv hnangv mbuonx maiv siou faaux nor, ninh mbuo maiv cuotv jauv mingh. Zuov taux mbuonx faaux cingx daaih cuotv jauv. I^saa^laa^en Mienh yiem ninh mbuo nyei jauv-daauh louc mueiz. Lungh hnoi zanc ninh mbuo buatc Ziouv nyei mbuonx yiem ndopv-liuh gu'nguaaic. Lungh muonz zanc buatc douz yiem mbuonx gu'nyuoz.